Quand les pluies sont insuffisantes, quand l'eau des puits vient à manquer, la vulnérabilité des populations isolées du Fouta et du Ferlo se voit dans les bols. Les récoltes de céréales sont épuisées. Pas d'huile, pas de légumes. Il ne reste que du riz blanc, acheté avec le peu d'argent restant. Ɓe njari ɗum e loosi joyi mburu. Ɓe njari ɗum ɓe ngayni. Min njehi min ngaddi lacciri, ma won muuɗiɗi lacciri ɓe kasati. Min wonde ma won muudo kedda ɓe kasati. Bottaari ndi min coori kilooji 5 maaro. Ɓe ngotti. Hiraande ne ko lacciri ɓe kirtoto. Gaweeje ɗe manki, makkaaje ɗe manki, follere en, kanje en yiyaaka. Fof ndunngu wonnoon yottaaki. Miɗen mbaɗi manka hikka oɗo ndunngu kam. Miɗen ngaawa kono wonnoon ndiyam ɗam alaa feewata. Caɗeele amen tan ko ndiyam ɗam. Ndiyam ɗam kam ne waɗi min caɗeele. Ngati ɗum min njammin ɗo nde ɗo haa ɓuri kilo kuurɗo wiyee yo naw hedde ga. Feewata. Waktu fuɗɗoto ummaade en daro nde tan ndiyam alaa daro. Tawa aɗa woƴa yarnude hoore ma, aɗa woƴa yarnude sukaaɓe ma.